Şinjan Kalık Radyo Stansiyası. Evi tolkununda altın köpür. Ahol duyurgan kran bir kıt kurutadov yigittin buğan kumarov önür kozav. Tanıştık izlesen tavuğa bar, көңілің сонда алданар, үзік-үзік үмітті осында келіп жалға бал. Сұлулық іздесең тауға бар, сұлу келбет тауда бар. Көз байлаған көрініс таудан тауға жалғанар. Келбеті сыйлар жанған әр, көрініс көп қой таңданар.